Chi moyn trial creu hovercraft i fi? Ydyn! Mae gen i crynodisg fan hyn. OK, CD. Mae gen i balloon, a mae gen i top botel. Nawr, gai trio chi ddod lan i helpu fi ddod i hwn at ei gilydd. 1, 2, 3. Dal di'r crynodisg. Be ni'n mynd i wneud i defnyddio'r balloon i roi bach o air, a mae'r hovercraft yn mynd i godi lan wrth y llawr. Mae gen i bach o balwtac fan hyn. Ni'n mynd i gwasgu hwn lawr. A ti'n moyn gosod hwnna ar ei ben. Os gen i nawr gosod hwn par y gadael yr air mas dros y top fel hyn. Bydd yr air nawr o'r balloon yn codi'r crynodisg i fyny a gallwn ni wedyn symud e o gwmpas. So ti'n barod fyna? Fe fi am ti'n neud dal yn dyn a tynnu lan ar y top. Na ni. A chi'n gweld nawr? A pasiwch yn ôl. Gwych, so chi'n gweld oedd y balloon wedyn yn chwythu'r air dano y crynodisg yn ei godi wrth y llawr a wedyn yn ei symud yn hawdd. Chi'n moyn gweld rhywbeth bach yn well? Na'r crynodisg. Chi'n meddwl gallwn ni gael un o chi ar hovercraft? O, ie. Ti'n moyn dod lan i fi? Nawr, mae gen i rhywbeth bach fwy o maint fan hyn, iste ar yr hovercraft. A ti'n gweld y ddau ddolen fan hyn. Gwych. Ti'n mynd i ddod i rain ar dy glistiau di. Nawr, gore, hwnna'n gyfforddus. A mae gen i nawr chwythwr air mawr. Yn lle balloon, achos bod Harry yn pwyso llawer mwy na'r crynodisg, mae angen fwy o air yno ni. A dal yn dyn. Cyfrwn lawr te o 3, 2, 1. Mae'r air yn codi'r hovercraft just digon fel bod y darn o bren ddim yn cyffwrdd y llawr. Felly sdim ffrithiant, friction, rhwng y hovercraft a'r llawr, ac mae'r creu yma'n gallu gleidio dros y lle. A nôl ni. Sut oedd hwnna? Awesome!